Сәлем алейкум, балачықлар. Авалар енді суыду. Ве хаста олмамақ үшін балачықларын чоқ себзе ашамасы керек өле қызым. Хана бақайық, келін балачықлар бақайық, назыл себзелеріні біз білеміз. Назыл көсір бақайық, хас себзелеріні білеміз. Баклыджан. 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 Хауч. Соған. Бибер. Хыяр. Капуста, картоп, помидор, чукундур. Тохра. А сіз білесіңіз бі бұне? Сіз білесіңіз, балачықлар, бұ себзенің ады не? Сахыз хабақ. Сахыз хабақ, тоғру. Я бұ себзенің адыны білесіз ма? Бұның ады айлық туруп. А бізге керек себзе? Хабақ. Бізге есе бұғын керек хабақ себзе сөйлеміз. Балачықлар, пек чоқ кереклер ашымай себзелер, чүнкі олардың ішінде витаминлер бар. Витаминлер ашасылар, олар қышта хаста олмасылар, ойлаймыз ба? Ішінде бізге бүгін хабақ керек, чүнкі біз қайсы бүгін емегі япажамыз, қызым? Хабақ татлысы. Доғыру, біз бүгін пек ола емек япажамыз, хабақ татлысы. Мен әр себілем. Қырым татарларының арасында пек себілен, асында себзе хабақ, ойлай қызым? Біз хабақтан қайсы біз ашыларын білеміз? Хабақ. Хабақ бұрмасы. Хабақ. Хабақ бұрмасына ғалбада фулты дейлер. Базы бір қырымның башқа ерлерінде. Біз есе япажамыз хабақ татлысы. Олай қызым? Хабақ татлысы үшін бізге не керек, қызым? Солі бақан. Хабақ. Хабақ. Охлав. Охлавнен біз джевізі езіземіз. Чүнкі, олай қызым? Да, не керек? Пчах. Пчах, тақта керек бізге. Хазан. Есаз бізге керек бір бардақ шекер. Су. 100-150. Джевіз. Джевізі біз езіземіз. Хазан керек. Чүнкі хазанда біз башта бір біз хабақның хабуғыны темізлей жеміз. Сон оның ішіндегі ұрлықларыны шығарамыз. Ве хабағы дорт көші доғырап, қазына қоямыз пішірмеге. Олай қызым? Олмаса сен башлы темізлеме хабағы. Бұқайық назыл, насы темізледік? Білесің, маш? Чигитлері шығар қоймаса, қызым? Мұна бақыңыз назылың хабағыны темізледі. Дорт көші япты, олай қызым мұна олар, хабақлар тұрыншу түсте, портакал түсте, татлы хабақ түшті бізе. Тикран сары да бар. Енді ішінде біз не япажамыз, назы? Алачамыз. Хабақ. Хабағыны де қоячамыз қазанға. Қазана қоячамыз. Қой баққа қазана. Қазана баштан ішіне хабағы қоячамыз, олай қызым? Эпсона, да? Эпсона хуйкозын. Сонычне не дан хуша джамыз? Шекер. Эпсона? Эпсона хуйкозын. Пистатлы сирей хуйкозын. Усне бір стакан, бір бардах адар шекер хуйду. Сон не хуй джамыз, хызым? Бір бардах сух адар. Эпсона? Шымді есе оны қойжамыз ожаға. Хабақ ожаға қойдық, вилсіндет хабақ не хабаттық. Енді бір сат қадар қайнай жақу. Хазан қайнайына қадар назлы есе жевізлері шынде оқылавнен езіп базырлай жақу. Олай қызым, сонында хабақ нүзіне сепмек үшін. Сағылы балачықлар. Татлымыз енді азыр. Татлымыз енді азыр, енді жауыстауық ве сепмек. Джевізну үстіне сепем, сөйле қызым? Аш татлы олсын! Сауық нен қауыңыз, бе қойыңыз лайки!